et kui sul on olnud pikemat aega mingisugused mõtted ja ideed, et siis lõpuks kuidagi nad kokku võtta ja hakata tegutsema selles mõttes, et see ei ole ainult enam idee tasandil, et sa hakkad järjest rohkem nägema, kui palju tegelikult on seal taga tööd ja neid asju, mille peale sa just kui esialgselt ei mõtle. Ehk siis ei ole niimoodi, et loominguline töö piirdub lihtsalt selle loominguga. Tegelikult seal on väga suur osa, et mitte öelda enamus. See just asjaajamine ja et plaanid paika saada ja nii-öelda telgitagused. See kuidagi juhtus minuga lihtsalt, kuidas ma ühinesin inkubaatoriga. Tegelikult mina ei olnud eelnevalt kuulnudki sellest ja siis Katrin kirjutas mulle. Katrin oli hoopis kuskilt minus kuulnud. Ei, see tundus mulle väga häda vajalik ja väga huvitav, et saada nii-öelda minu need asjad natuke koondatud ja käima. Ja sellel põhjusel ma ühinesingi. Inkubaator on mind kõige rohkem aidanud, just ma ütleksin selle äri poolega. Ma olen aru saanud, et selleks, et loominguliselt edasi toimetada, on vaja nii-öelda nagu vundament paika panna ja inkubaator ongi mul aidanud nagu üldse aru saada, mis tegelikult toimub ja nad on minu jaoks tegelikult, ma olen väga palju õppinud selle lühikese ajaga ja kindlasti on veel väga palju õppida, aga nad on minu jaoks just kui selline äripartner, keda mulle ei ole.